Selamat Hari Raya Idul Fitri. Assalamualaikum dunsanak kasadonyo. Jadi, iko adalah kelanjutan dari video yang patang yang kami naik kora-kora kambang kampih paruik. Ah, dunsanak ingek kan? Nah, iko paginyo kami pai manjalang. Ah, iko ibu-ibu sibuk yang narsis. Dan iko yang paling barbar sanak. Ah, caliak dek sanak. Ah, kan, kan, ah, kan, kan. Ah, mati karancak-rancak lah tu, ah. Halo anak gadis Embun, cantik. Iko adalah momen kami bersama suami tercinta. Ah, so sweet ndak tu sanak, ah. Kecek awak inyo ka trauma, gai, naik kora-kora, wahana lainnyo, kironyo nyo ulang sakali lai sanak dengan pasukan yang labiah banyak dari patang sanak. Cia, Aca naik, ah, namo iko sanak, boyan kaliang, ah, kami naik boyan kaliang sanak. Ah, Aca tu happy bana naik iko tu, nampak kan sanak, inyo tu anteng bana, ndak banyak laku tu. Nah, iko si Aca ko naik kudo-kudo baliak sanak. Kironyo pas tibo situ, kuda, kuda, kuda. Ah, jadi kami naik lah inyo kudo-kudo baliak sanak. Ah, walaupun paniang-paniang lo baliak, tapi ndak masalah sanak. Yang penting anak ko happy. Tu, pasukan kami banyak di balakang sanak tu, yang di balakang tu pasukan kami satu. Nyo ulang naik kora-kora baliak. Tahu ndak ibu-ibu yang barbar tadi di video pagi hari tadi? Ah, iko nyo tibo di siko ko lah tapakiak-pakiak sanak. Nak turun kami tagahan. Ha, nakal ai. Ko lah diturun surang-surang, ah, ciek ekspresinyo. Alah. Mati dek cameh sorang-sorang. Ai, ko ibu ko surang carito ko. Undi, undi kambang kampih paruik den ni, kambang kampih paruik den. Ah, itu keceknyo sabananyo mah sanak, ah. Wah, tu basa jadi senyo kan, basa jadi senyo kan. Ah, tu mangkonyo sok iyo lo. Alhamdulillah, hari ini kami seru sekali tu. Ah, iko pasukan kami yang sabananyo sanak sampai kami malam bagai baru pulang.